Tuni-in ah tawmno khat, Topa kammal tawh ahi zong, khangnote ahi zong, upate ahi zong, hanthawn nuam hi hang. Thungetna khat nei ni. Itna tawh kidimpa Pasian, lungdam ung, hun tomno khat la-in Topa kihanthotna, kihansuahna, Topa warning kipiakna ahi mai zong Topa nangman thupha hong pia inla, kote a dingin ah lak theih, Topa nuntakna ding nuntakpih theih hong hisak ta in, Jesu min suang thu kong ngen Pa Pasian aw. Amen. Lai Siangtho sim nuam hi hang. Paunak a lian 4 a neu 7 ah, pilna thupi pen ahih manin pilna zong inla, na neih khempeuh tawh theihtelna zong in. Hih pen tuni a kong gen ding pen Pasian thupi lo hi-in ah, Pasian pen nambat khat a thupi pen na lungsim ah na koihsak unla, Pasian nambat khat thupi khit ciangin ah, tua kong gente na lungsim ah ngaihsutsak leu cin thupi mahmah ding hi. Bang hiam cih leh khatvei ciang i context pen Pasian om lo dan a, a gengen khawng zong kisa thei ahih manin ah, Pasian pen nambat khat hi. Nambat nih pen ei khangnote 30 nuai bang bel pilna sang mah kah ding pen thupi sa hi hang. A hiang pawlkhat hong nial nuam ding in ah, tua Bill Gates te khawng hong ci ding in ah, ahih kei leh tua Facebook neipate khawng hong ci nuam ding pawlkhat, amau pen college kah laitak khawng a sang tawpna, tua dan a lungsim pan sawl luatna om a leh bel tua thu khat ven cin ah, a hiang a huampi a maw, tua dan zong bel ki-om khol kei inteh, mi teng khat a zong khat zong ki-om zo lo i ciang maw. Tua manin ah pilna pen i Lai Siangtho mahmah pen zong thupi hi. Pawlkhat Lai Siangthote ah na neihsa a bei dongin zong zong in ci. Hih pilna. Hi-in ah Kawlte i pauna khat hoih i sak pen bang hiam cih leh, na khangno lai-in ah pilna zong in, na gol ciang sum zong inla, na teek ciangin ah Pasian zong in ci. Tua pen i teek ciang a si ding hi leng pen hoih mahmah ahi ve tua. A hiang ah i si hun ding kithei lo ahih manin ah, den a ka gen bangin ah Pasian pen nambat khat man, tua pen i nuntakna. A hiang nambat nihna ei khangnote ding pen pilna kan nambat nih a i koih ding. Pasian i upna nambat khat i koihna i nu i pa zahtak ding, tua pa khen ci ni. Na pilna mah, tu laitak mah ei khangno hih pilna tawh nuntakna ahih manin ah pilna pen thupi takin hong ngaihsunsak leu cin lunggulh mahmah ing. Na tua bek tham lo-in ah ei nu le pate lamah zong i ngaihsut ding in ah, nambat khat behavior hong ci veva sin aw le. Hi-in ah pawlpi sung panin ah, pawlpi sung panin ah, pawlpi a kiamkiamna, a diakin khangnote a beibeina, a hang a kankan ciangin ah, hih Andrews University in a muhkhiat pawlkhat maw, ei a tawh a kituak kei leh na la kei unla. A hiang ei zong US ah i om pen kum 10 val khin ahih manin ah, Kawlgam dan cihcih zong ahih theih lohna pawlkhat om ahi ve. US a om i ciangin ah, US a za a za la ni a ci hi lo-in ah, a hiang pawlkhatte pen Kawlgam dan a i hih theih loh pawlkhat om. A zenzen a Kawlgam dan i cih leh 1900 khawng ahih leh drum khawng om lo mawk dei ve tak ah. Na khut khawng kibeng ding na, ei an lang ei zong kaptel, hey, hallelujah, kici dei. Tun pen hihte zang kei leng pen nop kei sia bang ci dan a ci pong mawk e. A bang a tua, tua man na hi tak ah pawlpi sung pan khangnote a taina a hang tampi lakah a tamzaw pen en pen i muhna behavior ci. A nihna, belief hong hi uh leh. Hih pen pawlpi khempeuh a diakin Seventh Day i zat mahmah hi-in ah, behave, believe, and a tawpna belong. Okay. Hih tawh, hih system tawh a tamzaw ka cih ciang man, man lo thu khat hi-in ah, a hiang a tamzaw i paidan pen, a beisa hun a i paidan pen behave, believe, belong. Singukna sangkahte khawng zong in hong gen le pen tua siapa hong satna meima pawn hi tak a om lai hi a ci khawng zong om e. A hang pen bang hiam cih leh behave tawh en photna pawlpi sungah om ding ha le pen a belong pen a nungah koih in ah, behave tawh en phot, hih pa pen pawlkhat bang hi leh Lai Siangtho a kei leh a sam khawng a san pian leh a kei leh jean khawng tawh hong kah leh 1900 khawng a tua i kikhawm pawlkhat pen na cah phot uh i cih ding pawlkhat om e. Ka cih ciang a thu dan ahi maw, a thu dan ahi maw, tua jean tengte hoih lua cin maw. A thu dan a, a tamzaw i etna pen en a beisa kum tampi lai pen behave, oh, hih pa bang ci. Tua ciang a tua a tat dan a man pen ciang a believe a koih in ah, tua ciang a belong a koih. Tua pen hih system pen za a za hoih lo hi bel ci lo. A hiang hih pen tua khangthakte diang kizang thei khol lo. A pat nading pen bang tawh hi ding hiam cih leh i khangnote belong tawh pan ding hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Bangbang ahi zongah i pawlpi sungah belong, amau pen hih takah hih pawlpi sungah amau inntek theih mah hi, a lungsim khat pen belonging khat nei leh sawtsawt leh pen bang hi ding? Believe. Tua ciangah a sawtsawt ciang up kiangah pen a behavior hong kilaih ding ve. Ei a ciangah pen a behavior kilaihsak nuam pian, tua up lopi ci ciang believe na ci kei kang mawk i ciangah 1900 lai, 2000 ciangciang a lenpi na hi. A patna ah hih zong pen kei nong it leh ka thupiakte na zui in hi mawk ahih ciangah bang itna pai, pai masa, behavior pai nai lo ve. Itna pai tua ciangah bang thupiakte zui cih pen hih pen behavior ve. Hena tua pen i theih mahmah kia leh a hang, a hiang i neu tunga i zat khat bel kikhel zo lo e. Siang gel leng khel ding haksa e. Tu zong ei takah hih takah kum 10, a tamzaw kum 10 val omna i lungsim pen mission mindset henah, Kawlgama mission nah hih takah conference hih lam zong a thei lo pawlkhat om ding ve. A beisa 2004 khawng i a i kikhenna a tua tuma kum 10, kum 20, 15 bang leh no mission ko conference ci a tamzaw pawlkhat bang pen conference te pen gim neih kei pong mawk e. A tua pen hih takah i om ciangah zong i lungsim pen mission mindset tang pong mawk na. A hih conference hih lam la hih takah US ah conference lo mission kuamah om lopi, i vekpi a conference vive. Mission mindset vei ciang i sap ding ciang zong khatvei ciangah a beisa a kum 20 lai a khuak vive tawh ei taltak pong kipeipei pong mawk na khatvei ciang a lem lohna ciang om e. Tua ahih man hih takah belong, believe and then a i Lai Siangtho simte bang ket lian le nu le pa zong khat le nih bel pa samna a hiang a tamzaw pen khangno vive na mi 30, 40 bang pha na tu zawh kum zing ciang a si ding a nungta ding man mah. A hiang pawlpi in zong pen tu zawh kum 5, kum 10 ciang bang goal nei ding, i khangnote ding na bang ciang hih zo ding cih pen i ngaihsut mahmah kia leh amah pen Topa pen hehpihna Pasian ahih mahmah hang, hang a pen hih pen ki-ukna khat hi ta i cianga goal khat tu zawh kum 5, tu zawh kum 10 ciang cih dan khat ah i om kia leh kum khat i plan tawh i paipai le pen khatvei ciang i khangnote pen hih ci pai leng zong i khahsuah ding tam. A hiang plan a zong pai leng zong i khahsuah ding pawlkhat om. A hiang koi hoih zaw hiam cih leh planning, Pasian um a planning mah tawh kum 5, kum 10 a planning i pai pen a hoih zaw mahmah na hi mawk ding ve. Bang cih leh pawlkhat pen hia a mai a tu teng bang zong pen zi nei le pen nei baih si a kici ding hi nawn lo maw i ciang maw. A ready kingkeng ahi te. Tua cianga pawlkhat a kikhahsuah kei tai maw kei ve. A hiang en pen tu zawh na khat ciang kiping pen na hi mah hi ei. Tu mah kum 5 lai hi i lo cinga, tua papi church bawk khong ah hi nge ngai di ve maw. Amah pen a bei khin ta cianga ei pen kithaksuah kei mawk na hei ci kei pong maw. A hun lai cianga lah khat i idea pen e kua ko sak leuleu hi lo ute naute. Hih i neih kia leh belong hong pai pan ding. Dena i cih dan pen behavior pen thupi lo hi lo, thupi mah, tua pen a masa ding hi lo na. Belonging. Hih pawlpi a kei pa mah ing. Hih pawlpi a kei pen inntek mah hing. Ka nu ka pa inn sungah kei na khat mah belonging nei ding. Tua hong neih khit cianga pen a hun a hun a hih i siate zong i makaite in believe, upna hong hih ding na. Tua cianga a tawmtawm a behave hong piang ding hi ve. Halleluiah. Hi na, hih teng hi le zong a man hi na, ka cih cianga i kigen a sung i kaih zong, a nuai i kaih to zonga ahi hi mawk na. Hih pen hoih taka innkuan ahi zong, i pawlpi ahi zong i ngaihsut mahmah ding na. Bangci hih ding cih pen amah a gen baihna a sep baih lo e. Tun bang weight short ding, gil kidim pian taih cianga hih ding cih pen a sep dan thei ve. Ena an tawm nek ding, exercise la ding. A hianga i hih tak ding senpi lo cianga diet program khong i neih pen i theih loh mana a kipai hi lo. Ai ve. Tua a paipaite zong a theih loh man hi lo. Thei mah. Hih zo lo i ciah amau a consistent theih nadinga tua program ah a pai ve. Tua ciah i zong hih ci kidong le i theih loh om kei e, i theih vive hi i ci hanga implementation program ngiat a i hih kia le Kizo lo ding. Na, i si kihanthawn bek tawh zong lem nawn lo. Na, thungetna bel a neu sek hi sap keng na, a hiang i khualam a ka gen theih zel khat, Pu Kam Khen gen dan hi na, a biakinn a ding a thu ngen ngen na, a la sum nei lo na, i thunget bel themcik tawmsak zaw ni na, a bilat mi khauhsak zaw ni cih dan a. Amah, a Pasian bel thungetna thupi sak lo, thupi mah. A Pasian nung thupi mah, a hiang Pasian pil nang pi na. Dena i cih dan na, weight show ding pen kithei. An tawm ne ding, exercise la ding. Na, a hoih lo an ne lo ding. A hiang bang hang tua weight show na program pen om hiam? Mi kim in hih zo lo i cia tua program a pai leh consistently a hih thei ding i man a tua ei ve. Tun zong i theih lo om lo thei mah. A hiang i program lian i hih kia leh consistently a i hih kia leh hih pen na mahmah ding hi. Tua i man a pilna, pilna mah thupi mahmah a. Tua kong hanthawn nuam ding na, Pasian in thupha hong piak le zong, kum 25 a BA kah na Pasian piak le zong, master kah na ding zong om to ding na. 25 kei BA kah pan kai ve. Na, sianggen leng no sanga kei nauhciah mahmah, behind. No sanga kei na khat mahmah zaw kai ve. Ai cianga pilna mah khangnoten Pasian nambat khat. Pilna mah, Lai Siangtho sungah zong, Korin masa lian 1 maw a neu 2 ah zong, a tamzaw i khantoh nai loh a ci mai ni. I zat mah pen Pasian in mipilte zom theih nadingah mihaite teel hi, ci-in a tawh pen amen ei ve. Man mahmah ve. Tua cih nopna a zong amah i context khat om ve. A hiang Paul mahmah zong sianggen taktak leng, Paul mahmah zong mipil khat hi a, Pharisee dinmun khat, PhD level khat ahih manin ah, sianggen taktak leng, leitung mitmuhna lian ahi zet leng, nungzui lian Jesu tawh a kithuah nungzuite a lumkhawm, a nekhawmte sang Paul i nasep, Paul i Lai Siangtho gelh tam zaw mawk ahi ve. Bang, pilna tam nei zaw hi ve mah. Kha Siangtho in na zang zaw, pilna zang zaw, tua ciangah Pasian nambat khat in na pilna nei lecin Pasian in tai tampi, i nu i pate sang tai tampi hong zang zaw ding ahih manin ah, pilna nambat khat koih ni la. Ei nu le pate ding zong belong, believe, behave. Hih pen zang tantan a dena ka cihte zong, i hih zawh ding na. Kum khat i plan na hoih mahmah hi. Hoih lo ci keng, hoih mahmah hi pen. A hiang, i khangno pen tam na, tun bang, ka nu nem bang, ung nungak hi tam ahi ve hi mah. Amah, en, neu lai cih pong mawk hang a. Tua ciang en ah, kum 5, kum 10 planning i neih a, i na khat kia leh, a hiang pawlkhat in bel, he, Topa, muang lah na dia, muang lah hi lo. I hun tawh i na khat ding, i paikhia leh, Pasian muang kawma planning i neih ding pen kha a ding ahi zong, taksa ding zong i neih ding thupi sa hi hang cihna a kihanthawn hi la, a sang siam ding leh, a tel siam ding leh, a la siam ding mimal kim Topa'n thupha pia ta hen.